Tama'ita'i o taualumaga o le Palemene i le ana fonataga o le aso lua. Le aso lua se fulu o Iuni lua afe lua se fulu ma le tolu. Sa tatala taualumaga i se saunoaga fa'amini star. A le Tama'ita'i Palemia a fionga ia fia me Naomi mata'afa. E lua ni mata'upu sa fa'autu i saunoaga fa'amini star. A le Tama'ita'i Palemia. O le mata'upu muamua. O le va'afi o le Kite Runner lia sa fa'ailoa mai tala mai Samoa le masina taluai. A se ali'i faipisinisi mai le teritori Amerika Samoa. Lia sa hafia Samoa le masina watuana yatsu. Ma se uta mo se whaalawelawe o se maliu. O le ainga o le ali'i faipisinisi sa vai. E au noa ma se pemita talafia ngai whaavao malo. Mo le whaatinoina o le O le malaga. waa o le Kite Runner, na taunu mai le wafu i matautu le asolofu luono o Aperila. Matoe malanga e se atu i le asolofu fitu o Aperila. Na afua o na tautalangia le malanga le nei, o na ua tuta le waa i le wafu i sale lolonga. I le afiafi o le asolofu luono o Aperila. O na tupu ai leo se fe upua inga i le vā o tangata whainga ruenga, i le wafu ma le au malanga. O na ele iai se longo aloa ia, o le au whainga ruenga i sale longa. I le taunu watu o se vaa, e iei le au vaa, o le pāsese, ma le uta. Sa vala au le au whainga ruenga le wafu, i leo leo, ma o atua i loa leo leo ma ave sui o le au whaingadue ngā le wafu, ma le au waa, i le ofisa o leo leo, e whai ai a lātou whamtalanga. Ua longo mai e le ofisa o leo leo i Savai, le ofisa tūtu tonu i a pia. Ma wala au whaatope tope ai loa, le fono a le komiti o le saogalemū i a pia, i le taiao o le asolofu fitu, o Aperila, e tangofia ai lea mataupu. Nā ali mai le fonotanga, whamtalanga amtanga ruenga ese, sa whea ngai ma le taunu mai o lea vā. Le pūlengo o wafu, le mtanga ruenga o le soifua maloloina, le mtanga ruenga o tiute malafonga, mtanga ruenga o whemalanga inga, mta ngā duenga o ngā duenga titele ma whala ua inga, ma le mta ngā duenga o leo leo. Na longo ina i le pūlenga o wafu, le mta ngā duenga o tiute ma la fonga, i le taunu mai o le vā lea. Sa whaatino mua le siaki whaatisoifua ma lolo ina, e peo na masani ai. Na maua i loa, e Leai se outward clearance, o le pepa whaamaonia mai le wafu mulimuli na tuuwa ese mai ai, mai Amerika Samoa. Ma toa i loa le whaanga solonga o le pāsia o le waa. Na whai whesota inga o tātou ofisa ma Amerika Samoa, i le agent a le Kite Runner, i le tatau o na maua mai le outward clearance mai Amerika Samoa. Sa awina mai lea pepa mai Amerika Samoa i se imeli, ma whaawawa i loa siaki, ma kilia masani, e au fia ai, ma le ulu fale mai e le ngata o le waa, a o tangata i Samoa. Na tuina atu e le ofisa o whemalanga inga, le permita folau, cruising permit, mo lea waa. O lea permita e na o le fala, e na o le folau ai le tuta ini wafu. O i tu ainga permita masani ia e ave i wa a whaila e ta amilo i o tātou o ngā sami. Na maua whamatalanga ale au waa, o le latou wha moe moe, e a whea moli whanua, e piki ai le au malanga mai tutuila, na whelelei mai ma wha au au ai i sale lolonga, e a wai i se whaalawe lawe. E whete na i le wha moe moe, ma le permita folau, na ave i le waa, e le mtanga duenga o whemalanga inga. Muli ane, i le asolofu fitu o Aperila, ai toe wha popo mai le permita mai le mtanga duenga o whela ua inga,
e mawhai ai o na tuta le waa I isi wafu. Na whesiringia le ofisa o loia sili, ini whaasalanga po ni mōlianga, mōli nei me tā upu. Ai whaalia le tā ofi o le ofisa, ua tautua o penga, sea fuafuanga, ona na whaatanga le ulufale o le waa, e o tātou pūlenga ese. Nāri ali mai foi, I le li poti au te tele, ale ofisa o leo, na whata watu le neima tā upu, ele ofisa o le minister whela ua inga, I le pūlenga o wafu, I le fia malanga mai o le Kite Runner, I le aso luas fulu o aparila, lua fe luas fulu tod. E ui le tele o lape o le neima tā upu, I le whaanga solonga o ala o mea. E manino, na whaia le suesuenga ale ofisa o tiute malafonga, I tonu o le waa, e wha mauti noa I uta o au mai ai. O le uta, ua na o tā umawhatu ai samasani mō whaalawe. O le popolenga I le nei tu ainga ma tā upu. O le ulu whale mai o waa I o tātou o ngā sami, ma pā ia o tātou lau whanua ini awala ma whainga whaasotu la whonu. E ono whiawea iai o loa e pei o whala au whasaina, mani au penga malosi. Ia manisi lava o loa e tatau o na whaau whale aloa ia. O le tū lea o te manatu ai, e whaamawina le nei whaamatalanga, ai mai se le mauta whono o le atunu'u. E whaeloa aloa ia, e Leai se aafianga, o le saogalemū o le atunu'u, I le malanga mai, o le Kite Runner. O lape, o le whaangasolonga o le malanga mai o le waalea, e toe whaamanatu ai, I le au whainga luenga, ma mautofi o le malo, le tino'u, ma le whaamaoni, I le whaatino tiute ma mtawhai oi, I ala o mea ua whaatulanga ina. Lau whiunga le whongiftarai. O le mata upu lava fo ilia sa whaeloa le Tama'ita'i o le tuangai, sa sunga ia tila epa Dr. Sailele malia le ngoi. Ina ia whaatino ina se komisi su ele nei waa, na fea sa moe au noa mani pepa taualoa, mo le whaatino ina o le nei tulanga.